Ole Samsung J7 hard reset tan kan zir don ani phone patan the hil palemo password the hil palemo wanga phone yong thei to lo ni chuan heting hian ti donia asaberin power off potla chumi hnuah chuan home button le volume up le shutdown button rualin hmetanga chuan en vel i thla anga relo te nganga volume down kha in hmetanga noilama chuk thlakna ni hmanganga chuan web data factory reset kha power button hmangin i okay anga volume down hmani chuk lenga yes delete all user data kha power button hmangin okay leang hak deuh hlekanga reboot system now ron langanga power button hmangin okay leang tikhan hard reset chu azawani der maya maro chu ti tur tle mala oma relo te nga kanga feyang deuh ron langa hi i click anga next le skip le more kha click vek tur ani chuan ato pera chuan finish ti lo lang kha i click anga zo der ani mai tikhan i phone chu pangai takin thar ang hlakin lom le to don ani